nuɣal ɣer warraz n usebɣes, prix d'encouragement. Kif kif, ad s-nefk awal i Massa Malek Munya, ad aɣ-d-tekkes tukkist seg usefru, i wakken bab-is neɣ lal-is ad yeɛqel iman-is neɣ ad teɛqel iman-is. Awal ɣur-m a Massa Munya. Tanemmirt. Uk, tikwal tuɣal-d d amdan, tenna-d: "D acu kem-yuɣen? Ɣas xerben-am iḥulfan, d akud i yi-d-yeslulen, nekk d tacriḥt kan n zzman, lewqat-iw ttɛeddayen, tagi d nekk kan, di tikwal kan." Ihi, tagi d Massa Ǧaɛfri Linda Ayouz, afus tikkelt nniḍen. Ad nsiwel i Mass Ziyan Ḥmed, d aɛeggal i tidukla daɣenni, tidukla Imɣi, ad d-yali ad s-imudd arraz-is i Massa Ǧaɛfri Linda. Ayouz. Bravo. Tanemmirt-inek a Mass. Muqlet ɣer lkamira. Afus tikkelt nniḍen. Ayyuz a Massa, ad tɛeddiḍ ɣer usawaḍ, ad ɣ-d-tawiḍ tukkist ihi. Icqa-kem tikkelt-agi ur ttḥerrikeḍ ara aṭas, axaṭer ad teqqimeḍ ɣer usawaḍ-nni. Axaṭer tḥemmel, yelha amek i d-deg usefru, maca tikkelt-agi icqa-kem akken ad kem-neṭṭef la caméra n Berbère Télévision. Ayyuz. Ad d-kkseɣ kan tukkist neɣ ad t-id-iniɣ complet? Ini-t-id irkelli. Akken yebɣu yili tewwiḍ arraz, ilaq ad d-tiniḍ akk asefru. Atan wawal ɣur-m. Ad d-iniɣ kan waki swayes wwiɣ arraz, tagi d nekk di tikwal. Ɛeddaɣ s usu ad ṭṭseɣ, allaɣ cuddent imeslayen. Kkreɣ taftilt ceɛleɣ, iman-iw nniɣ-as dayen, ay ajenniw seg-i ffeɣ, deg umeẓẓuɣ berka zenzen. Tagi d nekk kan, tagi d nekk kan mi ara d-terzu tderwect-iw, tagi d nekk kan mi ara yeɛreq yiman-iw, tagi d nekk kan mi ara xerben lexyuḍ-iw. Tikwal, tikwal, ṛṛuḥ yeffeɣ seg-i, yettnadi yal tirni, ttakeɣ fell-as iqellib. Tikwal, kerheɣ yakk medden, ar ɣur-i ur d-ttaẓen, ad qqimeɣ kan weḥd-i. Tikwal, kerheɣ tayri, qqareɣ-as ayen ḥemmleɣ, akken ad d-tegri d asmekti, nekk ad d-griɣ nṭerreɣ. Kerheɣ timetti, tin akken deg i d-luleɣ, anda akken nɣan lebɣi, ass-a timḍelt ara s-geɣ. Tikwal nniḍen, kerheɣ mi ara ḥezneɣ, kerheɣ mi ara hezleɣ, kerheɣ mi ara xnunseɣ, kerheɣ ayen i yi-icudden. Uk, di karuh d ayen fukkeɣ, leɛmer-iw d ayen slaleɣ, iɣsan-iw tura theddnen. Uk. Tikwal tuɣal-d d amdan, tenna-d d acu kem-yuɣen, xas xerbeɣ-am iḥulfan, d akud i yi-d-yeslalen, nekk d tacriḥt kan n zzman, lewqat-iw ttɛeddayen. Tagi d nekk kan, di tikwal kan. Tanemmirt. Donc, ɛeslama-nnem, anṣuf yes-m. Ini-aneɣ-d isem-im, ini-aneɣ-d acḥal n wuṭṭun n warraz-agi i d-tewwiḍ akka. Melmi d-tebdiḍ akka amecwar-agi di la poésie? Awal ɣur-m. Azul fell-awen, Linda Ǧaɛfri, si tɣiwant n Meqleɛ. Ass-agi, aql-i dagi deg Mkira, anda wwiɣ arraz n usebɣes, neɣ ayen umi neqqar le prix d'encouragement. Ilaq ad d-iniɣ d tikkelt-iw tamezwarut i ttekkiɣ di tfaskiwin neɣ di temzizzelt akkagini n tmedyazt. Ur bniɣ ara ad d-ffɣeɣ ahat di setta i d-yufraren ass-agi, imi aswir yuli, mqaraben yakk yiswiren, yal yiwen s ccbaḥa-s, yal yiwen yesɛa aswir deg yiman-is d uɣanib deg yiman-is. Ma yella d amecwar-iw n tmedyazt, bdiɣ deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, wwiɣ-t-id sɣur yemma d sɣur baba. D'ailleurs, tajmilt akka sen-tt-rreɣ i imawlan-iw, ladɣa yemma, imi d yessetma, imi d nutni i yettsakrifyin ass-agi akken ad d-awḍeɣ ad d-ruḥeɣ ɣer temzizzliyin. Daɣen d la confiance i fkan deg-i, am yemma, am baba, tajmilt i nutni. Tanemmirt. Donc, ad d-truḥ Linda Ǧaɛfri. Ad d-iheggi iman-is Tiɣzert Akli. Azul fell-awen. Asefru amezwaru, Inebgi n wuḍan. Mi ara d-yers yiḍ. Mi ara d-yers yiḍ, itran banen-d i tɣaltin, asemmiḍ deg yeskikiḍ, yesduqqes, yesduqqes iɣsan n teḥkayin. Tekker-d teḥkayt-nni, tuɣal-d d amdan, terza-d ɣur-i, tewwi-yi s amkan, anda akken nettemlili, anda akken nessaram. Amkan-nni, ufiɣ lexyal-ik dinna. Xas tcudd-it tugdi, deg wudem-is tban teḍsa, ifeǧǧeǧ d afilali, yennecraḥ mi yi-d-iwala. Qerrbeɣ ɣur-s, qerrbeɣ ɣur-s, bɣiɣ ad s-iniɣ aṭas. Ul-iw yefrawes, tibɣest tekfa-yas, aḥulfu yedduqqes, ass-agi yemlal ayla-s. Lexyal-ik irezzu-d yal uḍan, anza-k ihder-iyi-d gar yeɣsan, tugna-k, tugna-k ffreɣ-tt gar yitran. Mi ara d-terzuḍ ɣur-i, mi ara d-terzuḍ ɣur-i, ḥekkuɣ-ak amzun telliḍ, xas aṭas d acetki, ɣur-k tayri tettfeggiḍ, ula d ul-nni, d kečč i d ssebba n tyita-s, xas ula d akkenni, iḥekku-yak lbaḍna-s. Xas i lexyal mi ḥekkuɣ, ẓriɣ tesliḍ-d i ṣṣut-iw, xas weḥd-i ay cennuɣ, aḍu yessaweḍ taɣect-iw, xas d asefru i ttaruɣ, tesseɣliḍ-d iḥulfan-iw. Yecmumeḥ lexyal, yefreḥ imi yi-d-yesla, yeɛceq di ṭṭlam, ticraḍ deg-i yeǧǧa. Asefru wis sin, tagi d nekk di tikwal. Ɛeddaɣ s usu ad ṭṭseɣ, allaɣ cuddent imeslayen, kkreɣ taftilt ceɛleɣ, iman-iw nniɣ-as dayen, ay ajenniw seg-i ffeɣ, deg umeẓẓuɣ berka zenzen. Tagi d nekk kan, tagi d nekk kan mi ara d-terzu tderwect-iw, tagi d nekk kan mi ara yeɛreq yiman-iw, tagi d nekk kan mi ara xerben lexyuḍ-iw. Tikwal, tikwal, ṛṛuḥ yeffeɣ seg-i, yettnadi-d yal tirni, ttakkeɣ fell-as iqellib. Tikwal, kerheɣ yakk medden, ar ɣur-i ur d-ttaẓen, ad qqimeɣ kan weḥd-i. Tikwal, kerheɣ tayri, qqareɣ-as ayen ḥemmleɣ, akken ad d-teggri d asmekti, nekk ad d-ggriɣ nṭerreɣ. Kerheɣ timetti, tin akken deg i d-luleɣ, anda akken nɣan lebɣi, ass-a timḍelt ara s-geɣ. Tikwal nniḍen, kerheɣ mi ara ḥezneɣ, kerheɣ mi ara hezleɣ, kerheɣ mi ara xnunseɣ, kerheɣ ayen i yi-icudden. Ttnaɣeɣ d yiman-iw, ttnaɣeɣ d yiman-iw, mmekteɣ-d ayen iɛeddan. Kerheɣ yakk leɛyub-iw, kerheɣ yakk leɛyub-iw, ttuɣalen-iyi-d d izerman. Uk, uk, di karuh d ayen fukkeɣ, leɛmer-iw d ayen slaleɣ, iɣsan-iw tura theddnen. Uk. Tikwal tuɣal-d d amdan, tenna-d d acu kem-yuɣen. Xas xerrbeɣ-am iḥulfan, d akud i yi-d-yeslalen, nekk d tacriḥt kan n zzman, lewqat-iw ttɛeddayen. Tagi d nekk kan, di tikwal kan. Tanemmirt. Tanemmirt.